SBA Service on olnud Siemensile heaks koostööpartneriks juba pikalt üle 10 aasta ja meie koostöö on olnud algusest peale meile väga rõõmustav. Olen nagu põnevusega jälginud SBA Service arengut nii-öelda 1,5 mehe ettevõttest tänapäevaseks suureks tööstusettevõtteks, mis käib ühte sammu ka tänase tööstusrevolutsiooni industrii 4.0 tehnoloogiaga. SBA Service on olnud meie jaoks ja ka minu jaoks isiklikult ettevõtte, mille selline visioon, idee ja soov kuhugi jõuda on olnud meie jaoks nagu lausa füüsiliselt tajutav ja see on äratanud ettevõttes usaldust. Algusest peale oleme koos teinud, me oleme õla alla pannud. Loomulikult igal ettevõttel on olnud raskusi, on olnud helgemaid hetki, kuid kõik projektid on senini siiski õnnestunud. SBA Service juhatus on teinud Siemensiga läbi aegade väga hästi koostööd. Me oleme koos arendanud ettevõtte meeskond, on käinud tehnilistel koolitustel ja on teinud endale üksipulgi selgeks ka ütleme, meie ettevõtte sellise tooteportfoolio ja üksikasjad, mis tähendab seda, et projektides me ei pea nagu igapäevaselt väga palju seletama juurde lisama, et kuidas nagu projekti teha, kuidas tehniliselt mingisugused sellist üksikasju lahendada. See on puhtalt lahendatud siin ja koha peal. See tähendab seda, et kui me korda oma süsteemid välja anname, võime olla väga kindlad, et need asjad ka nagu õigesti lahendatakse ja meile ei tule nagu SBA Service lõppklientide poolt negatiivselt tagasisidet. SBA Service on olnud Siemensi jaoks selles mõttes tähtis partner, et erinevalt üsna paljudest teistest meie partneritest on nende sihtturg olnud eelkõige väljapoole Eesti. Ja see on annud meile kui SBA Servicele võimaluse minna maailma. Siemens Eestis on eelkõige seotud Eesti turuga, kuid läbi SBA on meil olnud väga hea võimalus nende projektide kaudu minna mujale. Servisega oleme alustanud koostööd saeveskitega, pelletitehastega ja see on jäänud nagu eelkõige selliseks põhiliseks tööks täna. Projekte on tehtud väljaspool Eestit lähinaabritele, Lätti, Leetu, Venemaale, aga ka Rootsi, Saksamaale, Prantsusmaale, igal poole mujale. Aga ei ole me nagu seotud ainult täna ja eile, vaid meil on ka väga sellised konkreetsed tulevikuplaanid. Umbes kord kuus oleme juhatusega maas istunud ja vaadanud, mida me saaksime paremini teha, kuidas me saaksime areneda, kuidas meie koostöö saaks areneda ja kuidas ettevõtte saaks areneda, et oma klientidele nagu pakkuda järjest paremat teenust ja tõhusamaid projekte. Täna oleme välja töötanud arengukava kuni aastani 2020 ja see lisab kindlust nii meile, Siemensile kui tarnijale ja ma arvan, et samamoodi lisab see kindlust SBA Service klientidele. Et ettevõtte ei ole siin ainult täna, vaid kindlasti saab olema ka tulevikus. Ja meie kui Siemens paneme igal juhul selle õla alla ja toetame ettevõtet kõikides nende tegevustes. Minu mõelest üks selle ettevõtte tugevusi ongi vaadata tehnoloogias tulevikku. Et ma vaatan nagu rõõmuga, et see ettevõtte on üks sellised väheseid, vähemalt meie nagu ringkonnas, kes tegeleb aktiivselt uute tööstuslahenduste juurutamisega oma tootmises ja uute selliste toodete väljatöötamises.